sí. I feel it's a novel and I stop sometimes. Sometimes, why? But if I feel it's a novel, I'm not thinking. Okay. Yes. If worse with red wine, yeah. Sometimes. We need to referee. Yeah, of course. Referee. A yellow ball. Yes, a yellow ball. Yes. That's one. Yeah. Very good from down here. Yeah. You can do nothing here. This is just bad. Mm-hmm.
Det er ikke koldt, du andre bliver varm. Nej, man har ikke det. Man har ikke det. Så kan I bare lære det derovre. I skal med fra starten, ikke? Hvis du vidste, at jeg på en gang, så er jeg stadig i starten. Starten derovre, ikke? Og langt. Han kan kun lave 10, da jeg så stopper han.
Well, it's just happening, they're listening. Yeah. That's a band for UCB. Oh, yeah. Thank you.
Yes. Wow. Come on. Come on. Bác lấy yên, cái này. Tôi không có bỏ, tôi không có bỏ nữa đây. Ok. Mike. Em sẽ bỏ rồi, nếu sao? Hay là bỏ rồi. Hay là bỏ rồi, nếu sao bỏ rồi. Để con đi nha. Chờ chốt không hỏi nữa. Sao đây. Nếu sao mình sẽ bỏ rồi. Han ser og venter derinde. Kan du så komme ind? Kan jeg dommer? Hvad dommer? Så er det Kim. Kim. Kim går og klæder ham. Ja. Knald Kim. Ja. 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 Thank you.
Ja, du har ud.
Okay, folks, now. For stillingens skyld. Okay. Du siger. Ja. Thank you. Ja.